Horlamanın sadece bir gürültü olduğunu düşünüyorsan bunu izlemelisin. Medikatek bilgilendiriyor. Birçok kişi hala horlamayı normal bir şey sanıyor. Uyku apnesinin en önemli belirtisi horlamadır. Ve konu sadece kötü geçen gecelerden ibaret değil. Uyku apnesi kalp krizi, felç ve yüksek tansiyon riskini artırır. Bu aslında vücudun sessiz bir çığlığıdır. Bununla yaşamak zorunda değilsin. CPAP, basit, güvenli ve gecelerinizi ve hayatınızı dönüştürebilecek bir tedavidir. Unutmayın, horlama normal değildir. Medikatek bilgilendirdi. Beğen, yorum yap, arkadaşına gönder, paylaş, kaydet.